Республикӑна Грецирен сӑваплӑ Спиридон Тримифунтскин ӳчӗн пайне илсе килчӗҫ. Як-40 самолет Чӑваш Ене Саратовран вӗҫсе килчӗ. Сӑваплӑ Спиридона йышӑнассипе Шупашкар 10-мӗш хула. Ӑна Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Варнава православи тӗнне тытса пыракансем кӗтсе илчӗҫ. Корфу утраври чиркӳре ӗҫлекенсем Спиридон Тримифунтскин ӳчӗн пайне Варнава митрополита пачӗҫ. Сӑваплӑ ҫыннӑн аллин пайӗ кӗмӗл арчара упранать. Спиридон Макарие шофе, Оҫенен красиен тафо просфонис. Историрен ҫакӑ паллӑ. Сӑваплӑ Спиридон Кипр утравра ҫуралнӑ. Тримифунт ятлӑ хулара епископ пулса ӗҫленӗ. Спиридон Тримифунтскийӗн ҫӗрмен ӳчӗ ҫурт-йӗр ыйтӑвӗсене татса пама, ӗҫ вырӑнӗ тупма, тупӑшлӑ суту-илӳ тума, ҫемьере килӗшӳ тупма пулӑшать. Сӑваплӑ Спиридонран пулӑшу ыйтас текенсен Ҫӗнӗ Шупашкарти Сӑваплӑ Владимир кнеҫ чиркӳне ҫитмелле. Кунта ирхи 6 сехетрех ӗнтӗ вӑрӑм черет йӗркеленнӗ. Ыран Сӑваплӑ Спиридонӑн аллин пайне Ярославль хулине илсе каяҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Ӗҫе алла илме хӑнӑхтаракан пӗлӳ ҫӑлкуҫӗсене пӗрлештерекен ассоциаци йӗркеленнӗренпе 5 ҫул ҫитрӗ. Унта тытӑнса тӑракан профессорсемпе ӑслӑлӑх докторӗсем, вӗрентекенсем тӑрӑшнипе пин-пин ҫамрӑк пысӑк ҫул ҫине тухать. Техникум, колледж, училище ячӗсем тӗрлӗрен пулнине кура мар ӗҫ ҫыннисем хатӗрлекен шкулсем пӗр тӗвӗре пулнине паянхи уяв ҫирӗплетсе парать. Шупашкарти строительствӑпа хула хуҫалӑхӗн техникумӗнче пуҫтарӑннисене хӑй вӑхӑтӗнче ҫакӑнта техник-электрика вӗренсе тухнӑ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Кӗрхи кунсенче ҫанталӑк сулхӑнланса пынӑ май шӑнса пӑсӑлас, гриппа чирлес хӑрушлӑх ӳсет. Ҫакна тӗпе хурса вакцинаци тӑваҫҫӗ. Ун усӑлӑхне специалистсем тахҫанах ҫирӗплетнӗ. Нумайӑшӗ ҫакна ӑнланать. Предприятисен ӗҫченӗсене ӗҫ паракан шучӗпе вакцинацилессин кӑтартӑвӗсем те ҫулсерен ӳссе пыраҫҫӗ. Чапаев ячӗллӗ пӗрлешӳри медицина блокӗнче ӗҫ вӑхӑчӗ пулнине пӑхмасӑр халӑх йышлӑ. Кунта тӑрӑшакансене вакцинаци тума 200 пине яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ҫынсене вначале пӑхатпӑр объективно, давленине виҫетпӗр, пырне пӑхатпӑр, обязательно итлесе пӑхатпӑр вӗсене. Вакцинацине ҫынсем тӑваҫҫӗ, отказываться ун пек тумаҫҫӗ. Профилактикӑн шанчӑклӑ мелӗпе усӑ курни чире сирнипе танах ун хыҫҫӑнхи йывӑрлӑхран та хӑтарать. Эпидеми тапхӑрӗ, тӗпрен илсен, чӳк-пуш уйӑхӗсене лекет. Ҫавӑнпа вакцинацие кӗркунне пуҫламӑшӗнче ирттерни пӗлтерӗшлӗ. Пирӗн заводра 3 пине яхӑн ҫын ӗҫлет. Ҫав ҫынсем пирӗн пата круглосуточно килме пултараҫҫӗ. Пирӗн кунта вӗсене валли тӗрлӗ кабинетсем уҫнӑ. Шӑл юсама пулать, васкавлӑ пулӑшу илме пулать. Галина Егорова 7-мӗш ҫул заводра ӗҫлет. Медицина пулӑшӑвне вырӑнтах илме май пурришӗн хӗпӗртетӗп тет вӑл. Шӑл юсас пулсассӑн таҫтан ҫити каймалла мар. Ҫакӑнтах ҫывӑхӗнчех килсе кайма пултаратпӑр ӗнтӗ. Ну, мана килӗшрӗ кунта, лайӑх шӑлса юсаҫҫӗ. Шупашкар хулинчи Максимов ячӗллӗ пӗрремӗш музыка шкулӗн сӑн-сӑпачӗ ҫулсерен улшӑнса пырать. Пӗлтӗр кунта ҫурт тулашне ҫӗнетнӗ. Ҫулла шкулта каллех пӑра та мӑлатук сасси ҫеҫ илтӗнсе тӑнӑ. Кӑҫал ҫу кунӗсенче пирӗн шкулта юсав ӗҫӗсем иртрӗҫ. Ҫав вӑхӑтра вӗренӳ учрежденийӗн пӗрремӗш хутне тӗпрен ҫӗнетнӗ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 3 миллиона яхӑн уйӑрса панӑ пире. Хӑма урайне халь кивӗ сӑнӳкерчӗксенче ҫеҫ курма пулӗ. Ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ плитка тӑрӑх утаҫҫӗ. Электричество светильникӗсем вырнаҫтарни килекенсене кӗтсе илмелли вырӑна тата та ҫутӑрах тӑвать. Ӗҫе палӑртнинчен 2 эрне маларах та вӗҫлеме пултарнӑ. Йывӑҫ алӑксем хатӗрлессипе вӑхӑт тӑсӑлнӑ иккен. Апла пулин те юсавҫӑсем графикран тухса кайман. Шкул капӑрлӑхне ашшӗ-амӑшӗсемпе ачасем хаваспах йышӑннине палӑртаҫҫӗ. В эту школу Ку шкула ҫӳресен лайӑхрах пулни пирки мана атте каларӗ. Кунта пырса кӗрсенех ҫутӑ тата таса пулни куҫа тӑрӑнать. Чечексем нумай ӳсеҫҫӗ. Лав вырӑнтан тапраннӑ. Ҫуртри ытти хутсенче, вӗрентӳ аудиторийӗсенче сӑрласси, тасатасси пулнӑ. Вӗсенче те тӗпрен юсасан ку ҫурта иртнӗ ӗмӗрте хӑпартнӑ тесе калама та тивмӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Борис Андреев. Канаш районӗнчи Вӑрӑмпуҫ ялӗнче карантин. Ҫакӑн пирки Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев хушу ҫине алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Кунта уртаракан чир тупнӑ. Иртнӗ эрнере ял ҫывӑхӗнче интернет валли кабель хуракансем ҫине тилӗ тапӑннӑ. Республикӑри патшалӑх ветеринари службинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑшт каярах ӗҫлекенсем ҫине ҫулӑхнӑ тиллӗн уртаракан чир пулнине палӑртнӑ. Чӗр чун ҫыртнӑ ӗҫчен тата тилӗпе юнашар пулнӑ унӑн ӗҫтешӗ паян Канашри сыватмӑшра сипленеҫҫӗ. Инкек пулнӑ вырӑнта дезинфекци тунӑ. Карантин тапхӑрӗнче йытӑсене, кушаксене ял тулашне кӑлармалла мар. Вӑрӑмпуҫсен икӗ уйӑхлӑха тискер чӗр чунсене ухутара тытасси, выльӑх-чӗрлӗхпе ҫыхӑннӑ уяв ирттересси пирки те манмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Театр ҫын пекех хӑтлӑ та илемлӗ ҫуртра пурӑнасшӑн. 86-мӗш тапхӑрне уҫма хатӗрленекен ҫамрӑксен театрӗ те трактор тӑвакансен культура керменӗнчен куҫса килнӗренпе ҫӗнӗ вырӑнне тирпейлессипе айланать. Сцена ҫине кӑларасса кӗтекен хатӗр-хӗтӗрпе тум-юм ҫавна пула хӑйсен вӑхӑчӗ ҫитессе тунсӑхлӑн кӗтсе выртаҫҫӗ. Вӗсен пулмалли пӳлӗмсене хальлӗхе юсаҫҫӗ. 4 миллион та 300 пинлӗх тӗп юсав ӗҫӗсем кӑна. Унсӑр пуҫне патшалӑх уйӑрнӑ грантсемпе ҫутӑ тата сасӑ хатӗрӗсем туянмалла. Ҫӗнӗ спектакльсене кун ҫути кӑтартма та укҫа-тенкӗсӗр май ҫук. Ҫак ҫур ҫулта лартнисем 5 тата тепӗр 9 кӑсӑклӑ ӗҫ тӗвӗленнӗ, хута ямалла. Вӗсен шутӗнче авӑнӑн 21-мӗшӗнче пуҫласа кӑтартмалли Шупашкарти савни сывпуллашать. Каждый день у нас Ӗҫ вӗресе тӑрать. Хӑҫан ҫиччӗрех ӗҫлеме пуҫлатпӑр, хӑҫан тӑххӑрта. Ӗнерхи куна илес пулсан пӗрисем спектакльпе Етӗрнене тухса кайрӗҫ. Теприсем планеркӑра пулчӗҫ, виҫҫӗмӗшсем репетицире. Строительсем вӑхӑт панӑ чух виҫӗ вырӑнта виҫӗ спектакль. Кӑнтӑрла хыҫҫӑн каллех ҫав йӗркепех ӗҫлетпӗр. Каҫхи тӑххӑрччен. Чаршав хыҫне юлакан ӗҫсене куракан сиссе юлмасть паллах. Чун выҫҫине кантарма килекенсем валли Мельпомена тарҫисем пурнӑҫ тӗшшине шӗкӗлчемелли чылай хатӗрленӗ. Кашни ҫын ҫак ҫут тӗнчене ача пулса килет. Ача чухне эпир мӗн тери ирӗклӗ, чупатпӑр, савӑнатпӑр, кулатпӑр, ахӑратпӑр. Кайран пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫитӗннӗ май пирӗн ҫума темле кӑлтӑксем ҫыпҫӑнаҫҫӗ. Шкула кайсассӑн пирӗн чупма юрамасть, шавлама юрамасть, шӑпӑрт лармалла. Киле кайсассӑн уна тытма юрамасть, куна тытма юрамасть, уна мӗн тума юрамасть. Тата тепӗртак ҫитӗнсессӗн ҫак кӑлтӑксем ҫитӗнсе пыраҫҫӗ. Влаҫ пире пирӗн алӑра тата эрех ӗҫме пуҫлаҫ. Вот ҫакӑн пек ҫын пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн хӑйӗн тӗнчинчен уйрӑлса каять. Вот ҫак спектакль шӑпах ҫак ачалӑх тӗнчине таврӑнма пулӑшнӑ пек туйӑнать. Ӑнланма пулӑшнӑ пек ачасене те. Мӗнпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ пысӑккисем пӗчӗккисенчен? Тен, пирӗн пӗчӗккисен пысӑккисем пек мар, пысӑккисен пӗчӗккисем пек пулма тӑрӑшмалла. Авӑнӑн 21-мӗшӗнче тухмалли «Пӗчӗк принц» мюзиклӑн шӑнӑрне тишкерме килейменнисене Михаил Сунтал пьеси тӑрӑх лартмалли «Асамлӑ вӑй» спектакль килентерме тивӗҫ. Ӑна лартаканӗ чун-чӗре хӗлӗхӗсене чӗпӗтсе илмелли ӗҫсемпе тыткӑнлама юратакан Иосиф Трер режиссер. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Валерий Резюков.